Lluvias infinitas siempre de bendiciones para mi madre donde quiera que ella está, para Cuba, para el mundo y para toda la humanidad. Lluvias infinitas torrenciales de bendiciones. Bendecidísimo Jueves Santo. Bendecidísimo Jueves Santo. Que la luz de la mañana llene hoy tu día de alegría. Que la luz de la mañana llene hoy tu día de alegría. Y que la bondad de tu alma y de tu corazón sean tu eterna compañía, tu mayor guía. Bendecidísimo Jueves Santo. Quieren acabar con el hermoso legado católico Yoruba. Quieren acabar con el hermoso legado católico Yoruba. Y muchos dicen que la Semana Santa no tiene nada que ver con los santos católicos Yoruba. Quieren acabar con ese hermoso sincretismo que dejaron nuestros ancestros cuando llegaron a Cuba. Pero no lo van a conseguir. No lo van a conseguir mientras que existamos santeros que defendamos y creamos en ese hermoso sincretismo católico Yoruba. No lo van a conseguir porque nuestro Dilogún, ese por el cual hablan los orishas Yoruba, no hay un solo orden que no mencionen a Dios, el único creador del mundo, creador del universo. Dios, el único que nos da el suspiro de aliento y de vida. Y el único que nos puede quitar ese suspiro de aliento y de vida. En el Dilogún, ese que crearon nuestros antepasados Yoruba, no hay un solo orden que no mencione a Dios. Por eso creo y creeré en el sincretismo católico Yoruba, porque dice el orden Okana, Tonti, Eyoko, confórmese con lo que Dios le da. Dice el orden Okana, Tonti, Ogunda, el triunfo final siempre le corresponde a Dios. Dice el orden Okana, Tonti, Iroso, no hay lengua que no habló, que Dios no castigó. Dice el orden Okana, Tonti, Oche, el hombre propone, pero es Dios quien dispone. Dice el orden Okana, Tonti, Merinla, si Dios no quiere, nada puede comenzar. Dice el orden Okana, Tonti, Meridilogún, la venganza es la justicia que utilizan los hombres, pero la justicia le pertenece a Dios. Dice el orden Eyoko Okana, Dios dice, cuídate que yo te cuidaré. Dice el orden Okana Tonti, Ordi, el mundo estaba malo y Dios mandó la ley para arreglarlo. Dice el orden Eyoko Tonti, Ofun, al que a un hombre maldicen, Dios lo bendice. Dice el orden Eyoko Tonti, Metanla, el ojo de Dios te mira cuando estás haciendo el mal. Dice el orden Eyoko Tonti, Merinla, la muerte como la vida es cosa solo de Dios. Dice el orden Orgunda Oche, el hombre propone, pero es Dios quien dispone. Dice el orden Ogunda Tonti, Eyeunle, con la ayuda de Dios, todo se logra, todo se vence.
Dice el Ordun, Ogundatonti, Merinla. Dios aprieta, pero no ahoga. Dice el Ordun, Iroso Tonti, Iroso. Nadie sabe lo que hay en las profundidades del mar. Solo Dios y el mal sabe lo que hay en sus profundidades. Dice el Ordun, Oche, Tonti, Osa. Un buen hijo siempre tiene la bendición de Dios y de sus padres. Un buen hijo siempre tiene la bendición de Dios y de su mamá. Dice el Ordun, Oche, Tonti, Eyilá. El que cree engañar a Dios, se engaña a sí mismo. Dice el Ordun, Oche, Tonti, Merinla. La sabiduría de Dios es infinita. Lo que usted hace, el cielo y Dios lo confirman. Dice el Ordun, Olbaratonti, Merinla. Lo que Dios da, Dios también lo quita. Dice el Ordun, Obaratonti meridilogum. Dios no se oye, Dios no se escucha, pero su sentencia siempre se conoce. Dice el Ordun, Ordi, Tonti, Eyoko. Solo Dios y los orisha nos pueden matar. Dice el Ordun, Eyeunle, Tonti y Yoko. El arco iris solo ocupa el tramo en el cielo que Dios le da. Dice el Ordun, Eyoko Tonti, Iroso. El ojo de Dios ve a Dios entre lágrimas, pero cuando vuelve hay regocijo en el alma. Dice el Ordun, Eyeunle Tonti Ordi. Cada quien vino a esta tierra para lo que Dios lo mandó, pues cada cabeza es un mundo. Dice el Ordun, Eyeunle Tonti, Eyeunle. Dios le da barba a quien no tiene quijá. Dice el Ordun, Eyeunle Tonti Osa. La luz de la luna clara es como los hijos de Dios, dan claridad a todos. Dice el Ordun, Eyeunle Tonti Ofun. La bendición de Dios no puede ser forzada. Dice el Ordun, Osa Okana. El suicidio es un desafío a Dios. Dice el Ordun, Okana Tonti Metanla. De rodillas solo se le pide a Dios. Dice el Ordun, Eyeunle Tonti Merinla. Aunque me veas solo, no lo estoy, porque Dios siempre está conmigo. Dios siempre me acompaña. Dice el Ordun, Ofun Tonti Eyoko. Primero Dios y después los santos. Dice el Ordun, Ofun Tonti Metanla. Las maldiciones las quita Dios y las bendiciones las da Dios. Las maldiciones las quita Dios y las bendiciones las da Dios. Dice el Ordun, Onjuani Tonti Eyoko. Dios dijo, yo envío la enfermedad a la tierra, al mundo, pero yo envío también la cura. Dice el Ordun, Onjuani Tonti Ofun. Dios en el cielo y yo en la tierra, como mi saber hecho afuera todo lo malo y acabo con él. Dice el Ordun, Ojuani, Eyilá. No hubo lengua que habló que Dios no castigó. Dice el Ordun, Eyilá, Tontiocana. El pobre es esclavo del rico. El rico es esclavo de Dios. Y los dos son esclavos de la muerte. Bendecidísimo Jueves Santo. Que Dios nos bendiga siempre y que Obatalá con su divino manto nos dé fuerza, amor y humildad. Bendiciones. Dios bendiga siempre. Que la Santísima